Jotono no hain hai phung kaham, phung hai sijiri naisik bwkhanai rok tamo wng tongkha. Tini chwng hain hai ongkhorjak chini para ni wngwi chini Budu Chandra para hwno obo khe, chini Budu Chandra para o khe current rok belai kheno disturb. Agini simi phano obo hai khe nugwi phaio siri siti. Aboni bagwi chwng miya horo bo thangwi khalaikha. Tikiya. Hwnkhe borjan short rok nangjak tong, abo tini chwng wa rok borok da kwlai tong, belai kheno wa bango kwchar gana gana. Aboni bagwi chwng tabuk labar bagano phaijak, chini para ni borok labar rok rabla. Tini phung asichiri ba labar rok rai tongkha na hinwi naitugwi twlangwi khanai ta. Tangwi ang bo kharak ya, kharang chwng dol dol wngkha hwnkhe kiri yangwi kharak. Lineman rok nahana hwnkhe rang ma rwo, aboni bagwi chwng borok naitok lai tongo tabuk. Iko naisik malaikha dolsa borok bo ani logi wng tongo. Nugwi manbai khna chwng current swlamnani hinwi borok naitukjak labar bagan bagan. Nasiri chwng phung asichiri bahai khe haino bagrum bachai, haino bachai ma phaikha thummani. Ang khe kunu sai hamliya, haino muktri maktri pailiya, mokol roboni tongwi khe bwkhanai rok chon se tetere tete wng tongwi kha. Miya horni simi obo tei muktri nase muktri paiya wngwi mar wngkha. Wngkha khe chini dara labar malik. Tangwi hinkhe phung asichiri rok beraina bo nang bwla. Panthoro sokpai laijak chwng hain hai current swlamnani hinwi. Eko naisidi chini parani chela rok, oborok mar khe kok khwnao chwrai kaham mang. Chwng twi laina nango current swlamnani hinkhe pul pal kwrwi. Lai laimani ang bo lainai tabuk bejal mobile choba bang kwlai thanai si. Naisidi bwswk thuk. Yasku jora. Juta se ma khuluknai yat. Mama, mama. Al bai musuk bai. Aswk agini tongmung khe baimani. Chini yango tak phano machine rok kwrwi khe chwng machine bai baiya chwng kheto rokno. Aswk bwswk battalion bang tongo chini dolok. O, abo khe Jiten naisidi. Lama rai tongmani sakano chalok chalok khe ma phaikha. Omo khe chini panthor. Current kwrwi ya tongma hwnwi. Current choliga Budu, Budu para. Current 2 din wngkha. Twi tei ma tukulaiya. Laborok rayana. Sokphaikha chwng yang gang tongma bwkhak kami o. Chwng tabuk. check khlailai ma nainai. Phung achichirini bagwi mwkhang rok dusu dusung tongkha. Chwng tabuk buphang tanlai tongo, current tarni. Chwng sokpaijak. Omo khe Jiten Debbarma vlog. Thapro thapro wngjak wam. Bini channel o subscribe khai rwbaidi. Chini da Jiten ni channel o. Channel o. Jiten Debbarma vlog. Hinwi ang ani description o ri rwano. Chubadi chini borok rokno. Ang yang pura tar suja thangna sini. Iko mama bo sokpaijak, bini bo channel tongo, bono subscribe khai rwdi. Ba, twi su hau hau phai tong su, yang le sinyal current kwrwi. Mela, mela. Rogo bo sin parani. Sin parani Kalidas. Ma tanlai suka chwng tini. Onyo kami o Narakhampar para o khe. Bo khe Narakhampar school. O jaga khwna mela tai orchestra tongo. Current buphang tanlaimani lengsuka, tabuk dogano phaijak. Bathaklai tongo. Omo khe chini songuluk. Songuluk guluk. Twi nunglaijak, lengjak suka bo. Kosom se naisinai tam thikamo. Screwdriver nangnai. Kon pale ko chwng khalaimani ko. Lineman tubujak ta khalai tongo.